Votu pezar ba Padre Domingos Maubere. Parlamentu Nasionál liuhusi diskusaun plenária iha Tersa ne'e aprova votu pezar ba Padre Domingos da Silva Soares Maubere ho votu unanimidade. Antes halo votasaun, deputadu sira husi bankada governu, tantu opozisaun, husu ba tékniku sira iha Parlamentu atu konfirma ho família husi Padre Maubere nian, hodi hakerek ho loloos kona-ba padre nia biografia, atu sai hanesan dokumentu importante ida ba jerasaun foun sira, hodi valoriza Amu Maubere nia luta ba ukun rasik an, aleinde luta mós ba misaun igreja nian. Maibé iha intervensaun polítika, deputadu António Verdial lamenta ho governu nia planu loke feira iha Portu Dili iha semana kotuk, iha ne'ebé sarani barak presta omenajen ba padre nia mate isin iha igreja Becora, enkuantu sarani barak mós partisipa eventu ne'e hodi desvaloriza Padre Maubere ne'ebé nu'udar erói ida ba nasaun ne'e. Reprezenta bankada, ha'u fó hanoin iha uma fukun ida-ne'e, karik futuramente iha amu seluk maka mate karik, liuliu ba amu sira ne'ebé oferese sira-nia an ho servisu ba igreja, servisu mós tulun ita-nia na'i-ulun sira hodi luta ba Timor nia independénsia ne'e, labele halo hanesan semana rua tolu kotuk ne'e, kuandu Amu Dun nia mate isin toba hela iha Becora, sarani barak mak la'o ain ba Becora, mas sarani barak mós kanta disko iha tasi-ibun. Ne'e favór, loron seluk labele halo. Toma em consideração. Na kualidade hanesan deputadu ha'u ko'alia kedan. Ko'alia ida-ne'e la'ós husi ha'u de'it, maibé mai husi sosiedade tomak. Nusá maka amu toba hela ne'e, amu ida ke luta na'in tebetebes, nusá governu bá halo fali nia atividade. Tuir loos ne'e atividade sira-ne'e para totál, ita hodi hein, bele hatutan fali, depois ita halo Amu Dun. Ida-ne'e mak ha'u atu reprezenta família, ha'u uza meius ne'e atu hatete kedan iha Parlamentu ne'e, ita na'in 65 ne'e kebetulan ita mak reprezenta povu, aban-bainrua kuandu mosu situasaun no kondisaun ida-ne'e, na kualidade hanesan deputadu, meza Parlamentu tenke iha komunikasaun, ka komunika ba governu atu atividade be hibur-hiburan sira-ne'e para tiha. Obrigadu, señór Prezidente. Hatán ba intervensaun ne'e, reprezentante governu, Sekretária Estadu Igualdade Alvina de Sousa Carvalho klarifika, governu koopera ho igreja hodi loke konsertu ne'e, maske Timor-Leste iha hela tristeza nia laran. Sin, ema kestiona kona-ba konsertu múzika. Maibé komunikasaun husi parte igreja, liuliu Ministériu Estatál, hamutuk ho kardeál no mós parte igreja halo, i husi parte igreja husu atu iha konsiderasaun ruma ne'ebé maka governu presiza halo iha konsertu ne'e. Por ezemplu, atu volume múzika. I depois, iha mós, iha ne'ebá, halo um minuto de silêncio antes ita halo konsertu ne'e. I atu hatete de'it, ema hotu hadomi Amu Dun, governu hadomi i respeita Amu Dun nia kontribuisaun no kontribuisaun ba independénsia. Governu respeita i governu mós hakru'uk ba Amu Dun nia kontribuisaun ba independénsia. I ida-ne'e atu hatete de'it katak konsertu ne'e la'ós aktu ida desrespeitu ba Amu Dun. Ne'e lae. Amu Maubere hakotu iis ho idade 73, iha loron 16 fulan ne'e, tuku 7 dadeer liu minutu 5, iha Hospital Nasionál, tanba sofre moras komplikadu. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.